kız yapmadığını bırakmıyor. Bizimki böyle ergen işi yok, çikolata yok. Balonlar hala peşinde kızım. Gençlikte olur böyle şeyler. Nereye gideceğimizi söylemediniz. Ha, Doğan Bey'e gidiyoruz. Eda'nın mı babasına mı? Evet. Görmüyor musun Tahsin? Tolga iyice saçmaladı, beni de dinlemiyor. Yani siz bilirsiniz tabii de. O kıza da laf geçiremiyorum. Belki babasını dinler. E peki ne diyeceksiniz? Doğru olur mu ki? Vallahi benim oğlumun mutluluğu söz konusu. Gerisi hiç umurumda değil Tahsin. Ama Gönül Hanım... Tahsin tamam. Sürer misin arabayı? Bunları götürün. Fuar için resimlerini çeksinler. Peki efendim. Hoş geldiniz Gönül Hanım. Hoş bulduk. Nasılsınız? Zümrüt takımınızdan memnunsunuzdur umarım. Evet, evet. Ben onun için gelmedim. Yeni bir siparişiniz mi olacaktı? Çok güzel yeni bir malımız var. Hayır, ben kızınızla ilgili konuşmak için geldim. Ne olmuş ona? Sanırım kızınızın bir kulağını çekmeniz gerekecek. Ne yapmış? Tolga ile birlikte olduklarını biliyorsunuz herhalde. Gazetelerden bir şeyler gördüm. Gazetelerden mi öğrendiniz? Evet. Gazetelerden. Maşallah oğlunuz manşetlerden düşmüyor bu ara. Öyle her okuduğunuza inanmayın siz. Onların yarısı yalan. Sadede gel. Ne istiyorsun benden? Kızınıza sahip çıkın. Edebiyle geri dursun. Oğluma zarar veriyor. Gönül Hanım, senin de geçmişini biliyoruz. Senin geçmişin de pek temiz sayılmaz yani. Ayrıca beni çok iyi tanıyorsan neler yapabileceğimi de iyi biliyorsun demektir. Senin forsun ancak birkaç tane gazete patronuna geçer. Yerinde olsam ettiğim laflar ilk kere düşünüp de ederdim. Hem evli adamlarla birlikte olup her şeyi yaptıktan sonra gelip bana ahlak dersini veriyorsun. Aldın olacağını. Defol git şimdi dükkanımdan. Çalıştır arabayı. Ne oldu Gönül Hanım? Bana neler söylediğimi bilsen. Doğan Bey'in kibar biri olmadığını biliyorsunuz zaten. Ben yaptıklarımın cezasını çekmedim ya. Üç kuruşluk yediysem 10 kuruşluk hesap ödedim hep hayatta. Ama işte bedelini ödesem bile geçmiş peşini bırakmıyor bir türlü. Buzdan bir el gibi gelip suratına çarpıveriyor insanı. Götür beni buradan hadi.